Salut. Big up, Kanal Austral. Alor, la, sa fé la ké salé avèk ti poi. Mi amontr azot la ké salé. Alor, sa fé, in. La ké salé. Ou voi, in ? Travay koman, la ké salé. Sa fé sa èk ti poi. Sa fé bouyi ali. Apré, kan la fine bouyi, ma aranz ali. Zot va oir. É kan ma fine fé bouyi sa, na lé ti poi, bien sir, lé ti poi va ali dedan. Lé ti poi ke sera dedan. Lé ti poi. Apré, nora lé tomat. Tomat. Mèt dé, troi tomat, in. É kom dabitid, in, nora zoignon. Zoignon. Lé zoignon. De lay. Dé, troi gous lay. In morso zinzanm, fèy kat épis, fèy kat épis. Ah, i san bon. Avèk de luil é sèl. Ok, parti. Bon, la, mi trap mon kokot, kokot. Mèt dolo dedan. Mèt in pé dolo. Pou fé bouyi la ké koshon. La ké koshon, la ké pork fimé é la ké pork salé. Rin, sa i lé. In bon rinsaz. In. Dan lo. Fèrmé é o fé. Nou artrouv talèr. Bon, la mi sa atak lo rougay, ébin, lo rougay, ébin, lo rougay, oubien lo kari, la ké salé avèk ti poi. É ma fine lav, talèr zot la vi, ma mèt dan la kokot, la fine bouyi, la fine koupé. É la mi sa mèt mon luil shofé pou atak lo sistèm de kuison. Mèt de luil. Voilà, ti kou de luil, in. Lès mon luil bien sho. Lès lo luil bien, bien sho. La, mi mèt la trann shofé, ma mèt dan la tanpératir, lé zoli. É la, mi ramèn mon trin dovan. Moin pouvoir travayé. J'attends encore 2 petites secondes. Voilà. Là, je vais mettre la ké salé, la fine koupé par morso, in. Ah la la, zafèr. Parti, Kanal Austral, lé mazistral. É voilà. Zot i antann ali pété. Zot i antann ali shanté. La ké salé. La ké salé de por. Sa lé bon, sa, gars, in. Mi manz pa li, mé mi koné li lé bon. Bon, je le laisse rougir un petit peu. Après ça, je vais arranger avec les épices. Alor, zafèr. É ou koné, la fé kui ali pandan, kan la fé bouyi pou atandri la viann, apré koman, la mèt dan lo kokot. É apré la, la lès ali, kan li fé tch, li lès 10 minit. É apré sa, i tir, koup, é lo zafèr i sort. É de luil partou. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Voilà, la tèt partou i bril. Avèk sa, li fé pété. Ma okip ali, moin. Voilà. Bien fini, bien afèr. Konmsa va mèt zoignon parske la, la, i fé mal isi, in. Mèt zoignon. Mèt zoignon, donk li fé la malis, lé gars. Manzay, konm di kréol lontan. Atann, manzay. Voilà, mintnan, li va pi, koman ? Li va pi tro pété, la. Alor, le tan ke le bon zoignon i rousi, mi fé in ti big up Mami Charlette, konm dabitid, in, Toto, in ti Christian, Christian, Malo, Calix Renoir, Patrick Cavane, ki néna tèlman, Richard Baki, l'ingénieur de son Kanal Austral, Jean-Claude Coindin, l'obligé, avèk tout lékip, son bann zanfan, é Christelle, Chloé, Sivadji, é Radji, Sanji, é néna tout. Apré, mi di, bon, in ti big up a ki ? Francis, é mi koné pi, néna bonpé mi koné pi. É de tout fason, la, tout. Ah bon. É la, mon zoignon, li rovien dousman, dousman. Mon zoignon la fini bien. Voilà, li désann de luil pété, zoignon. Éséy fé ankor in ti pé. Voilà. La, apré mon zoignon la fini bien, la fé avèk mon viann. Mi larg le bann zépis ke ma la di azot, in. Ladan, néna zinzanm, lay. Sa mèm. Mi larg dedan, trankil. Mi aromatiz mon viann, moin. An fin de kont, mi aromatiz mon viann avèk lé zépis k'i fo. Kan la fini fé sa, mi larg mon bann fèy kat zépis dedan. É mi tourn ali. Mélanz ali. Zot i koné la ke salé lé salé. Ladan, i mèt pa in ta de sèl, in. Moin pa ankor mèt, mé ma mèt in ti grin, zis pou dégré, zis pou di koman la mèt. Voilà. Lodèr. Lodèr lé la, lodèr, lodèr, le kari kréol lé la, lodèr. Mi ésplik pa sa. É koman i fé sa ? Konm mi di azot, in ti grin de sèl, zis pou dégré sa. Zis pou dantèl la. Lasé. É kan ma fini mèt sa, mi larg mon tomat é mi lès ali kui dousman. Bon. Mèt mon dé ti tomat dedan. Sa bès mon fé karéman. La, ma bès mon fé, trankilman, é mi kouv ali. Sé vit. Kouv ali in pé. Kan mon tomat sra fine bien désann la, mi larg ti poi dedan. É la, la, mi sa azout avèk la Monica. Ékout sa, zot. Lé bon, big up azot. In ti lintèrmèd mizikal, parske j'ai fait la queue salée au petit pois. Ok ? Kanal Austral, mazistral. Ah bon ? Boukané, souminé, avèk la présion, va alé. Alor, biensir, Kanal Austral lé mazistral. É sirtou, ou koné, konm dabitid, mon kal pa moin, zot, in. Ah bon, ouais ! Lo tan mon marmit lé si lo fé, la, mi sava mèt do ri o fé. In pé do ri. Do ri blan, aswar. Mi yèm lav do ri. Sé in afèr gayar, sa. Apré, mi yèm konm do ri kan i manz, mi yèm kan lé bien afèr, ouais. Kan lé bien kui. Kan lé pa an soso. É kan lé konm i fo. Voilà. Promié lo mizèt. Anlèv bien lo blan la. É anlèv bien lo blan in pé parèy la sho la. Voilà. Fo froté ankor in ti pé. Voilà lé zafèr. Ou voi lo blan la, sa va, parske blan, in fo blan la. Lo, i fo klèr. Konm dolo de rosh, sé sa klèr. Konm Marie-Claire. Ah bon. Alé, zafèr. In ti kou, apré lé bon. Ou voi sa la ? Hein. Koné koman sa la fé bien, la fé, ouais. La pa pèr. Bon, sa bien èk la boush. A mon lo, toultan, ou voi mon doi, lo réglaz. Glaz dolo. Mon doi lé konmsa toultan. Si lo tré. Kan mi toush do ri, i vé dir amoin, i vé dir ke dolo lé bon, dolo ri. É la, mi mèt, mi bransh, mi bransh, mi bransh mon ri. Bon, sa i tien la. Pèz ali. É mi lès ali alé tousèl. Konm in gran. Louka, koman mi tien, kosa i di anou. Tomat la fine désann. Tomat la fine désann, hein. Ou voi, hein. La koulèr lé bien rouz. Lé bien, lé bèl. La ké salé, pran kui. Ah bon. É la, la, mi sa mèt mon ti poi dedan tout suit. Parske mon tomat la fine bien désann. É la, li va kui dan lo sos. Lo ti poi va kui dan la sos de, koman, la ké salé. É osi avèk dé tomat. Voilà. Apré, bon, ti poi, hein, lavé, sa lavé rèsté. Pou ne pa zété, bin, i fo konsom ali. Ay la. É sa li koman ? Avèk la vapèr, avèk lo ti kuison dousman, li va fé lafèr. Kouv ali. Apré, sa sé pa pou in gran kantité de pèrsone. La, mi fé la, mi fé devan vou pou ke vou voyé koman sé. Pou sak i koné pa kuiziné, sak i koné kuiziné, li la pa bezoin aprann. Mé la, sak i koné pa, li voi apépré koman i lé. É biensir, Kanal Austral, lé mazistral. Ékout, zot i koné koman i lé, an form. Ah bon. Alor, louka, koman mi mèt lo ti poi avèk la ké salé. Gard lo rézilta, nou va oir kosa i donn. Ouais, komans bien sèk. In zoli koulèr. Li dékrout, li dékrout in pé lo fon. Je décroute le fond. La sos lé gayar. Tout lé gayar dedan. Ah bon. Alor, sa fé, hein. Bon. La, mi sa étinn ali. Mi sa étinn ali. Lo ri, on diré, dan 2, 3 segonn, lé bon. É mi sa di, mi sa tir in ti pla pou Annick gouté. Mi sa va tir in ti pla pou Annick gouté. In ti big up Krishna avèk son madam, avèk son dé fi. Voilà. É bon apéti La Rényon. Gard sa koman lé zoli, té. Hein. Konmsa, la ké salé èk ti poi. Wouhou ! Bon, mi sa fé gouté pou oir si lé bon. É apré sa, nou va oir, lé bon. Alé, a tout de suit. Mi sa tir in pé, in ti pé pou Annick gouté. La ké salé, ti poi é ri blan. In ti pé de ri. La, mon ri bien kui, hein. Fé pa sa an blan, hein. Ti va lir. Zis pou li gouté, hein. Apré, si li vé, li ropran. Voilà. Lo tour, lo kari pou li. In pé kari pou Annick gouté. Konmsa. In ké salé. Avèk in bout lo viann. Sa. Alor, zafèr. Sa pou li gouté. Kanal Austral lé mazistral. Oua, si mi té manz sa la, mi té fini aval tout. Hé, hé. Mi amenn pou Annick gouté. Annick sa gouté. Madam, ala pou. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Ala lo kouvèr avèk in ti papié. Mèrsi bien. Gard aou, Esther. Lé zoli. Lé zoli ? Lé zoli vréman, hein ? Oui. Vèrdik. Atann. Sa di anou si lé bon oubien si lé pa bon. Alor, koman i lé ? Lé bon ? Lé bon vréman ? Bon, mèm. É lo gou, lo sèl é tou, koman i lé ? Lo sèl, sé bien parske li na son ti gou de, konm i fo. Salé. La ké salé vréman. Lé pa tro, tro salé non pli, mé lé bon. Ah bon ? Atann, mi manz ankor in ti kou. On peut dire la bouche pleine ? Mi koné pa. Kanal Austral lé mazistral. Big up Kanal Austral. Ah bon. Bon appétit. Ah bon. Ouais.